Республикӑра пурӑнакан кашни иккӗмӗш ҫын сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырать. Спорт инфраструктурипе тивӗҫтерессипе Чӑваш Ен ҫӗршывра малтисен ретӗнче. Пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑ. Республикӑри спорт министерствин анлӑ коллегийӗн ларӑвӗнче иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ, малашнехи тӗллевсене уҫӑмлатрӗҫ. Республикӑри шкулсенче баскетбол, мини-футбол, самбо тата ытти спорт енӗ анлӑ сарӑлнӑ. Республикӑра сакӑр ҫул ӗнтӗ ҫамрӑксем те, аслӑ ӑрурисем те ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплекс нормисене пурнӑҫлаҫҫӗ. ГТО лапамӗсем Чӑваш Енре 20 ытла. Унта ҫӗнӗ йышши тренажерсем, воркаут хатӗрӗсене вырнаҫтарнӑ. Пирӗн спортсменсене валли кам вӑл тӗнче шайӗнче тата Раҫҫей шайӗнче Чӑваш Республикин чысне хӳтӗлет, вӗсене валли стипендисем турӗҫ. Ку питӗ пысӑк утӑм тесе шутлатӑп. Ачасен вӑй-хал кӗрсе пырать, вӗсен малалла тренироваться тӑвас килет. Ку укҫа-тенкӗ вӗсене ӗнтӗ, мӗнле калас, стимул вӑл, малалла хавхалантарать. 239 чӑваш спортсменӗ Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине кӗнӗ. Ку юлашки вунӑ ҫулти чи лайӑх кӑтарту шутланать. Тӗнче тата ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусенче 1200 медаль илме тивӗҫнӗ. Питӗ пысӑк утӑм ӗнтӗ вӑл пирӗн базӑна, стадион Волгӑна. Халь кӑҫал хута ярасшӑн. Ку питӗ пысӑк комплекс. Ҫак комплекса пыра ӗнтӗ спортсменсен, пирӗн шкулӑн спортсменсен ӳсӗмӗсем ӳссех пыччӑр тесе шутлатӑп, результачӗсем лайӑхланса пычӗҫ. Татах та пирӗн ачасен хавхаланса лайӑх тренировкӑсем тӑвӗҫ тесе шутлатӑп. Чӑваш Енре пурнӑҫланакан «Манӑн спорт» информаци тытӑмӗ ҫӗршывра чи лайӑххисенчен пӗри. Кӑҫалтан «Белые камни», «Росинка» физкультурӑпа сывлӑх центрӗсене тӗпрен ҫӗнетме палӑртнӑ. Спорт тытӑмне ҫӗршывра йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалласа республикӑра тӗрлӗ ӑмӑрту ирттересшӗн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков.